Mga pangenot na barata. Lagpas 1.3 milyong pisong kantidad din shabu na kumpiskar sa anti-illegal drug operation sa Naga City. Lalaking nakuhanin marijuana sa checkpoint sa Legazpi City, arestado. Alom irido sa duwang magkasuy na diskwido sa tinampo sa Sorsogon, Camarines Sur. Bilang kan mga nagyoyosi sa Bicol sa taong 2023, puminakol sa 1,500. Pinaka-primerong containerized vessel operation sa Bicol, maarangkada na. Asin, bisto ng jail officer sa Naga City na pigtutok doon ang mga PDL sa pagpinta. Maray na hapon, Biyernes, Pebrero 23, taong 2024. Uninaan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, 11.3 milyones pisong kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa buy-bust operation sa Naga City. Target sa operasyon, arestado. Si May Arango sa detalye. Arestado ang sarong lalaki sa ginibong buy-bust operation kasubagong aga sa Concepcion Pequeña, Naga City. Binisto ni Police Lieutenant Chester Pomar kan Naga Police Station Office ang naaresto na si Joseph Nabor E. Mostera, 41 anyos residente Campurok 2 Barangay Salugan, Camalig, Albay. Nakumpiskar sa sospek ang 200 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad ng 1,360,000 pesos. Sigun kay Pomar, may nagpaabot sa indang impormasyon na may mangyayaring transaksyon sa nasambit na lugar. Rason nga ni tulos indang magbilog ng plano sa ikakabuwag asin ikakaaresto kan sospechado. Ay ma'am, sobra-sobra pong malaking accomplishment. Kasi kung titingnan natin yung amount, yung dami ng illegal item ay maraming malalaso na naman ng mga kababayan natin, malalaso na naman sila sa utak at malamang magiging in result tataas yung crime natin, volume na involving or influencing our would-be suspects with the use of illegal drugs. Pigbeberipikar man kang otoridad kung igwa pang ibang pigkakaatubang na kaso ang sospek. Ongoing pa po yung big investigation or background investigation to suspect kasi actually dyan magsisimula na naman yung mga panibagong police operation natin na gagawin kasi hindi naman pwedeng sa kanya lang yan at ginawa niya yan. So malamang may pinagpunan din siya at kung sino pa yung mga pwedeng mga kasama niya na nagtatransaksyon dito sa loob ng Naga City. Kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165 ang kakaatubangon kan sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Onse katawo arestado man sa magkakasuway na operasyon kontra droga sa Camarines Sur, Camarines Norte, asin Albay. 200,000 pisong kantidad nin shabu na kumpiskar. Si Nomer Corporal sa detalye. Daina nakapalagpang 4 na persona sa pigkasar na buy-bust operation kang operatiba sa Barangay Kamambugan, Dait, Camarines Norte. Alas 2:50 ning hapon kang nakalis ng Miyerkules, Pebrero 21. Binisto ni Agent Samuel de Terra Canpedeya, Camarines Norte ang 4 na sospek na sinda Mercy Agapito I. Guapa na target sa operasyon, Rinaldo Guapa I. Asya, Erwin Rada I. Guapa, asin Jonathan Burnalo I. Azur na interong residente kang nasambit na barangay. Sa impormasyon, mantang pigkakasar ang buy-bust kontra kay Mercy, naaktuan man kang otoridad ang tulong iba pa na nagpapat session sa laog kang harong kang target. Na-recover man sa posisyon kan mga sospek ang nagkapirang plastic shaylaog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15.8 gramo o 63,500 pesos ang street value. Kaso siya ay medyo matanda na senior citizen na. Sabi namin, let's give her a chance. Baka magbago pa. However, sometime this month, February, medyo pumasok ulit sa namin, may report ulit. And again, upon validation,
talagang medyo talamak na. Kaya kailangan nang i-neutralize. Sa Camarines Sur, sinakyada man kang otoridad ang sarong drug den sa barangay Mataorok, Minalaba, Kasubanggi na nagresulta sa pagkakaaresto kang 4 na street-level individual na binistong sinda alias Nard, 24 anyos, alias Ram, 42 anyos, alias Bert, 29 anyos, asin si alias Leklek. Na-recover man sa mga sospek ang 15 gramo ng pigtutubudan na shabu na 102,000 pesos ang street value. Sa probinsya kang Albay, arestado man ang tulong-tulak ng droga makalis na kuminagat sa ikinasar na bypass operation sa Purok 7 Barangay Inam ng Pequeño Ginubatan, alas 10:45 ning banggi kang nakalis na Miyerkules. Na-recover sa mga sospek ang nagkapirang plastic sachet laug ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 12.5 gramo o 85,000 pesos ang street value. Binilog ang operasyon kan pinagsarong pwersa kang Ginubatan PNP, Albay First Provincial Mobile Force Company, asin sa koordinasyon kan PDEA Regional Office 5. Naampangunya ng 11 sospek sa kasong pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki arestado makalis na makuaanin marijuana sa piglatag na checkpoint sa Legazpi City. Si Danica Garcia sa detalye. Arestado ang sarong 28 anyos na motorista makalihis na makuwaanin marijuana sa piglatag na checkpoint kan PNP sa Barangay 18 Kabaangan, Legazpi City kanakaaging Sabado. Binisto kan tagapagtaram kan Legazpi City Police Station na si Police Executive Master Sergeant Gilbern Pataksil Jr. ang suspect na si alias Wilmer kan Piuderan Albay na nagpurbar pa subuot na magdulag alagad marikas na makorner kan kapulisan. Nakuha sa posisyon kan suspect ang 10.204 grams nin marijuana na nagkakantidad nin 1,229.76 pesos. Normal po, marikisar po, mahanap po yan yung mga document sa tuya po ng mga nag-checkpoint, mga dokumento po sa tuyang mga motor, sa motorista. At yung pagbukas po kayo, ito naman po nahiling po sa yung box po kan sa iya pong motor. Makalihis na makapagpiyansa para mientas na nakaluwas sa karsel ang suspect alagad nahahampang siya sa reklamong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165. Saro po ining police intervention para po mamantinirta po ang katuninungan po sa dalan, maging orderly man po, and maiwasan man po ang sitwasyon na may kung ang possible na may mga dara po na mga kontrabando sa tuyang motorista. Ang hagad nilang po kooperasyon kan sa tuya po mga motorista. Pagyaon po man din tindahan, magpundo po kita. Taday man po niya. Minsan kaya pag may mga sitwasyon na ninaaran ka yan. Minsan lugo, nagkakadiriskrito pa. Pwede man po na magpundo po kita. Mga courteous pa po dyan sa tuyang mga nagmamanlukan sa tuyang checkpoint. Asin po, maribisir man po yan, mahilig po yan kan mga dokumento. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Lalaki arestado sa kasong lascivious conduct sa Daet, Camarines Norte. Si Camille Archaga sa detalye. Arestado ang sarong lalaki huli sa kasong lascivious conduct sa Purok 3, Barangay Alawihaw, Daet, Camarines Norte, mag-alas 9 ng alkas udma. Binisto ang arestado na si alias Nard, 41 anyos, may agom, asin residente kang Purok 1, Sitio Mancruz, Calangcawan Sur, Vinsons, Camarines Norte. Inaresto ang suspect sa kusog kang mandyamento di aresto para sa nasambit na kaso sa irarom kang Section 5B kang Republic Act 7610 na pig-issue ni Honorable Rene Morallo de la Cruz, ang presiding judge kang Regional Trial Court Branch 5, Daet, Camarines Norte na may petsong Enero 30, 2024. Iwasan po natin ito kasi karumal-dumal pong krimen ito kasi nga yung minor de edad, walang kalaman-laban, walang kakayang ipagtanggol ng sarili ang mga biktima. Kaya po kami nananawagan kung halimbawa ang mga kababayan natin ay may nalalaman o may impormasyon sa mga ganitong kaso, ipagbigay alam po agad sa amin para ma-aksyonan po natin kaagad. Sa impormasyon, sarong minor de edad ang biktima kan suspect. Abuton naman sa 200,000 pesos ang piyansang pigrekomenda kan otoridad para sa paramientas kaining libertad.
Beyond na control na po yun ng PNP. Court na po ang mag-decide niyan kung kailan. Pero ang ideya natin dito, ito ay more than 12 years imprisonment. Sa presente, nasa kustudiya na Kandaet MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Camille Archaga. Motorista irido makalihis na madiskwido sa tinampong sakop kan San Fernando, Camarines Sur. Mantang 4 na persona man an irido makalihis na makasalpok ang sarong truck sa puunin kahoy sa Gubat, Sorsogon. Si Leia Mular sa detalye. Irido ang 27 anyos na motorista makalihis na makasalpok ang pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na truck sa tinampong sakop kan Purok 1 Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, mag-aalas 9 kasubagong aga. Binisto ni Police Chief Master Sergeant Restituto Cabral II, ang Chief Investigator kan Limbanan Municipal Police Station, ang biktima na si Frederico Gambol Jr. E. Flores, na residente kan Moonwalk, Parañaque City. Base sa investigasyon, gikan si Gambol sa Parañaque asin pasiring kota sa Albay. Mantang gikan pasakaw pasiring kotang Naga City, ang truck na pigmamaneho ni Joseph Marquez, 51 anyos, residente kan Barangay Aslong, Libmanan, Camarines Sur. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nakaaw ni Gambol ang linya ni Marquez na nagresulta sa nasambit na insidente. Kanda kami investigation na pag-alaman namin na isang motorsiklo, click at isang truck na kung saan ang truck ay galing Naga papuntang Pasakaw. Doon sa may bandang cord portion, yung land cord portion ng Barangay Pamukid, ay nagulat yung driver based on this allegation and the debris na nakita namin doon na naka-encroach yung motorsiklo na kung saan una siyang bumangga sa kaliwang side mirror nito. Sa pag-iwas niya, bumangga ulit ito sa body ng truck at panghuling binanggaan niya yung sa gulong ng truck hanggang sa matumba na siya sa kalsada, kaya kumbaga sa nakadagdag pa yun sa injury niya. Tulos na ipigdara sa Bicol Medical Center ang biktima na nagsapo nin serious physical injuries. Nagsapo man in minor injury ang driver kan truck. Sa presente, nasa kustodiya na kan Libmanan Municipal Police Station ang driver kan truck para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon, asin maaatubang sa reklamong reckless imprudence resulting to physical injury. Parang sa mga driver, palagi kong i-remind sa kanila, doble ingat tayo na hindi madisgrasya, hindi rin makadisgrasya sa pamamagitan ng pagsunod ng mga batas trapiko sa ating kalsada. Sa Gubat, Sorsogon, iriduman ang 4 na katawo makalihis na makasalpok sa puunin kahoy ang piglulunada na truck sa gilid tinampong sakop kan Sitio Bongsaran, Barangay Rizal, Gubat, Sorsogon mag-aalas 8 nin aga kasuudma. Sa impormasyon, nagsapo nin minor injuries ang tulong lunad kan truck, mantang naipit sa mismong bihikulo asin kahoy ang driver kaini. Pasado alas 9:30 na nin aga kan mahali sa pagkakaipit ang driver, natulos ipigdara sa pinakaharaning ospital para sa atensyong medikal. Para sa mga baretang tatak Bicol, Leia Mular. Bilang kan mga nagyoyosi sa Bicol kan taong 2023, uminakol sa labi 500,000. Pinaka-primerong containerized vessels operation sa Bicol, maarangkada na. Asin biso ng jail officer sa Naga City na pigtutukduan ng mga PDL sa pagpinta. Yan ang siniba pambarata sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media?
Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Bilang kan mga naninigarilyo sa Bicol kan nakaaging taon, puminakol sa 1,500,000. DOH Bicol nagpatanid sa maraot na epekto kan paninigarilyo. Si Regine Bue sa detalye. High school pa kan magpuo na manigarilyo ang 59 anyos na si Tatay Arnel kan Legazpi City. Sabi niya, narirelax siya tuyong nakakapagsigarilyo. Urog na kun siya an malawod nin maagahon. Sa muyang araw kan naglawod kami, nagdadagat kami. Ano lang yan sa muya, ano lang kan sa lipot baga pag araw kayo. Pag wala pa nung sigarilyo sa lawod, parang tiglilipot ang tao. Sa empluwensya asin pakikisama naman sa mga barkada, nakauhod man si Tatay Ricardo na manigarilyo. Kan mga barkada, araw kan pigi kuya, pigi tao, araw kan mga barkada mo tako nabuhay ako sa pikiba, kung ano pigtang ro sa kuya. Siyempre, maginom, hindi mo maiwasan, tako nabuhay ako sa pikiba. Sa pinakahuring datos kan Departamento de Salud sa Bicol, total na 503,149 na smokers o para sigarilyo sa rehiyon. Sa nasambit na bilang, 408,254 ang kalalakihan, mantang 94,895 ang kababaihan. 137,665 ang naninigarilyo sa probinsya ng Masbate, 134,078 ang hali sa Camarines Sur, 88,821 ang hali sa Albay, 53,230 ang hali sa Sorsogon, 51,347 ang hali sa Camarines Norte, 25,825 ang hali sa Catanduanes, asin 12,183 ang hali sa Naga City. Sigun sa departamento, saro sa mga dahilan sa pagdakol kan mga parasigarilyo sa rehiyon, iyo unfair pressure o empluwensya nin barkada. Base sa datos, 20 anyos ang pinakaaking naninigarilyo sa rehiyon. Very subjective kasi sa sarili nila yung mga triggers iba-iba sa kada tao. It can be because of stress, because of peer pressure, because of routine or lifestyle. So the treatment is therapeutic communication mostly. Apwera sa tradisyonal na sigarilyo, ikinakahandal man kan departamento ang pagdakol kan mga nagagamit nin e-cigarette o itong vape. Ang alarming lang dito sa vaping, parang mas pinaganda siya, mas cater sa mas mga bata, binigyan ng flavors, binigyan ng colorful and mas enchanting at mas tempting na mga naamoy, mas mabango, mas colorful, mas maganda, mas convenient. Yun ang mas nakakabahala kasi mas accessible siya. Katakod ka ini, nagpagirumdom ang departamento sa mga posibleng helang na makuha sa paninigarilyo. Meron tayong pwede silang magkaroon ng COPD, yung chronic obstructive pulmonary diseases. Meron din silang pwedeng magkaroon ng emphysema. Yan yung two of the most leading causes of smoking sa lung diseases po. And of course, marami pang subtypes depending on kung anong part ng lungs yung na-damage.
Mientras tanto, in connection sa Lang Awareness Month na pagsiselebrar ngunya na bulan, magkakaigwan ng seminar as in libreng konsultasyon ang DOH Bicol para sa mga padagos na naninigarilyo nga ni matabangan ang mga ini na makabutas sa nasambit na bisyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue. Pinaka-primerong containerized vessel operation sa Bicol maarangkada na sa masunod na bulan sigon sa Bureau of Customs. Si Regine Bue sa detalye. Posible ng puunan sa bulan ng Marso ang pinaka-primerong paglayag ng containerized vessel sa Bicol. Ini ang sinabi ni Bureau of Customs Port of Legazpi Acting District Collector, segundo Simon Prud Barty Jr. sa ginibong Regional Stakeholders Meeting on the maiden voyage of containerized vessel in the Port of Legazpi kan nakaaging Miyerkules. Sigun kay Barte, makikipagtabangan sa BOC Legazpi ang Department of Trade Industry Bicol asin ang Philippine Ports Authority Port Management Office Bicol para sa nasambit na operasyon. Sa iya man na sinabi na ini ang positibong resulta kan serye ng meetings asin pigkondusirindang seminar sa stakeholders na nagpledge ng 50 container sa pag-export ng mga produkto hali sa Bicol direkta pasiring sa ibang nasyon asin 300 man na containers para sa pag-angkat ng mga produkto. Wise, pag sinabi mong billion a month, then it can happen to Bicol. Especially, this is connected to the mainland. Unlike Sambuanga, pabiyahe mo pa eh. May barko ka ng sasakyan. Ito, pag pinarating mo sa Bicol, your market is very enormous. Pagdating sa NCR region, hanggang dun sa Luzon, paakyat, pwede mo pa siyang makuha ng hindi mahal. Diba? So nakikita natin kayang i-tracking eh. So, dito mo paratingin, distribute mo sa ibang lugar, baliktad. So, kaya nga sinasabi ko, true decentralization will come. Dugang pa ni Barte, 1.8 billion ang revenue collection sa mga piyerka na kalihis na taon. Alagad, posibleng madoble pa ini sa pagpuon kan containerized shipment sa Bicol sa maabot na Marso. Things are going, baka pwedeng mag 3 billion. So hopefully, baka almost madouble natin. So hopefully ganun mangyari. And with the entry nitong containerized shipment, very doable yung 3 billion. Ang Regional Container Lines o RCL ang mapadalagan kan operasyon. Sigun kay Marlon Aiza de Guzman, ang representante kan RCL, dakulang oportunidad ang pwedeng darahon kan containerized shipment sa rehiyon. Siring na matao ininin trabaho sa mga Bicolano, mababa ang presyo kan mga barakalon, asin mapalang kauman ini sa national tax allotment kan rehiyon. You will have lower cost of goods, you will have access to your export markets, you will have direct access to your import suppliers. And apart from that, yung mga peripherals niya, yung parang katulad nga ng advantage ng pagkakaroon ng mas mataas na NTA ng local government. And then you will have access to more government social services and projects. Yun ang ng kagandahan na magkaroon sa Bicol ng direct service. That would be good for the Bicolanos. Para sa stakeholder na si Kevin Luz, dakulaan katabangan kaini sa arog niyang negosyante. Sobrang malaking opportunity to sa amin, lalo na sa mga nagnenegosyo na merong mag-open sa amin na ganitong containerized vessel sa Port ng Legazpi. Dahil of course kami ng negosyo, target naman namin na mag-provide ng mga produkto sa ating mga consumers. So ang magiging opportunity nito sa amin, of course, yung pagiging low cost ng mga produkto na kinukuha din namin. And syempre, yung opportunity naman dito sa mga consumer natin is magiging low expense and low cost din ito na makukuha nila sa amin. Sa presente, kadaklan sa imports as in exports kan Bicol ang pigpoproseso kan ibang customs offices huli sa kakulangan ng pasilidad na makapot sa containerized shipments. Nadakula man na magiging kawaran sa ekonomiya kan rehiyon. Katakod ka ini, pig-inganyar kan opisina ang mga exporter na aprobitsaran ang nasambit na containerized shipment. Huli tadakulaan idadarang potensyal as in bentahe ka ini sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue. Community training mapadapit sa bamboo propagation pigkondusir sa Legazpi City. Si Antoinette Banta sa detalye. Tiripon ang lampas 20 para oma sa Albay para sa duwang aldaw na community training dapit sa bamboo propagation for biodiversity protection and sustainable livelihood na pigkondusir sa Udma sa Legazpi City. Sentro kan pagtiripon na maihiras sa partisipantes ang importansya kan bamboo propagation as in ang proseso kaini.
para sa 73 anyos na paraumang si Pascual de Guzman kan Santo Domingo, Albay, dakulang bagay ng gad ang mga naguno niyang kaaraman sa aktibidad. Apwera sa pakinabang kan mga butong sa kapalibutan, magayon man ining pagkakitaan. Dakulao na tabang harap sa ko, dahil akong inadalan. Pag kunya na may palayche, nagsali ako. So, kaito, dahil ko naukdan ngunya, naukdan ko na, lalo na digding ngunya sa seminar na ni Kambuto. Sigun kay Lindy Grace Ala kan Goodgrass Farm sa rong accredited agricultural school kan TESDA sa Legazpi City, pigbusol niya ang aktibidad sa kamawota na maiangat ang kaaraman kan mga parauma sa probinsya, na maangat man sa estado kan buhay kan mga partisipantes. This is a long-term project and at the end of the day, pwedeng pati livelihood is maitatauta sa tatuyang participants. Palista, may nag-upvote, may nag-inquire, and duman kami nag-screen, and then, so iba naman, so talagang mga advocates naman na sinda kang inot pa man. Nakatabang man kan Goodgrass Farm sa pagtiripon ang TESDA Albay. After kang trainers training na pigataonin da sa muya, kami naman ang ma-replicate kaning the same program, i-replicate ang kang TESDA sa community. So last year, after kang trainers training, nakapag-immerse na kami sa community and nakapagtanom na rin kami sa Ligao, sa Piuduran, and Maanito. Mientras tanto, apwera sa bamboo propagation, maniba-iba pang kaaraman sa sektor nin agrikultura ang piga-opreser kan Goodgrass Farm, arog kan seed sowing and rice morphology, asin kadakol pang iba. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta, Bicol University intern. Teknomerkado piglunsar kan DA Bicol, obheto kan ahensya aramon sa report ni Jennifer Pulinar. Sa kamawota na matabangan ng mga paraoma na magkaigwanin centralized hub o permanenteng pwesto na pagbubugtakan kan sa indang mga produkto, piglansar kan Department of Agriculture Bicol, katuwang ang Bureau of Agriculture Research, ang DA Teknomerkado, kanakaaging Martes sa compound kan mismong ahensya sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sigun kay DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin, total na 130 food and non-food products halis sa 30 Farmer Cooperative and Association ang tampok sa Teknomerkado. Binigyan natin sila ng technology kung paano yung gagawin and then binigyan din ng pelletizer. Itong mga Farmers Association na ito, binigyan natin sila noong starter kit nung ginagamit nila sa pag-produce ng kanilang mga produkto, and tinutulungan din natin sa pamamagitan nitong Teknomerkado na magkaroon ng market kasi sila mahirap naman bagang kumuha ng pwesto sa SM or kung saan na mall. So itong Teknomerkado ay ginawa natin venue nila para meron silang display area ng kanilang mga produkto. Presente sa nasambit na pagtiripon, sinda DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, Director Jonel Soriano kan Bureau of Agricultural Research, Dr. Edgar Madrid kan Research and Regulation, Dr. Mercedita Sumbilia, an Undersecretary kan DA Bureaus, Eileen Adante, ang Chief of Research Division, Dr. Mary Grace Rodriguez, OIC kan Operations Unit, Arlene De Assis, Superintendent kan Central Bicol Experiment Station, asin iba pang personahe kan DA Bicol asin ang mga benepisyaryong paraoma. Proud na proud kami dito sa accomplishment namin ito dahil sabi nga noong director ng BAR na nakalibot na sa iba't ibang region, kami lang daw yung may mga ganito na marami na ang nag-adapt na mga farmer kasi daw walang saysay daw yung mga research pag yung mga result ay nakatago lang, nakadrawer lang ang impact daw ng research ay makikita kung yung mga farmer ay kumita. Kaya inaanyayahan natin yung mga buyers, mga consumer na ipatronize itong local products ng ating mga farmer na output of years of research. Makukuha ang Teknomerkado sa ground floor kan Regional Technology Training Commercialization Building sa laog kan DA Compound. Asin bukas ini kada Lunes, Sundo, Biyernes. Poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas. Jail officer sa Naga City pigtutukduan ang piling PDL sa pagpipinta.
mga nagibong obra pigsasabay man sa exhibit na nagiging dugang na income sa mga PDL. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Coffee painting, acrylic painting, asin pyrography. Ang pira sa pigkakasibutan kan piling persons deprived of liberty sa laog kan Naga City District Jail Male Dormitory. Ang kakayanang ini, nagtataonin panibagong paglaom sa mga PDL na maski na sa laog kan pasilidad, igwasin dang naitataong ambag sa pamilya nindang nawalat asin naghahalat kan sa indang pagluwas. Ang kakayahan man na ini, ang libreng paghiras ni Jail Officer Tumac Alison Calleja sa mga PDL nindang mauot makaukod asin kumita. Istorya niya, kasagsagan kan pandemya, kan maisipan niyang tukduan ang mga PDL sa pagpipinta. Ang inisyatibong ini, binusol niya daangani magkaigwanin mapaglilibangan ang mga PDL, urog pang bawalan dalaw huli kan lockdown. Hasta saan inihiras na kakayanan, nagtaon na nin income. Nung nagkaroon ng pandemic, doon na buksan ulit yung ano ko sa arts. Kasi dahil siguro nung meron kaming lockdown sa jail, yun yung naging avenue namin para may labas namin yung buryong sa loob ng pitan, kasama namin yung mga PDLs pati. Almost 100 days nasa loob kami kasama namin yung mga PDLs, nasa loob kami ng jail, ayun. Dahil doon, bilang nurse, nagkaroon ako ng art therapy. Doon sa art therapy na yon, kasama doon yung pagpipinta, pagdodrawing, Sigun kay Jail Officer Calleja, ang talentong ini ang namanan niya pa sa iyang lolo. Mayo man daang mawawara sa iya, kung ini ang ihihiras niya daa sa iyang kapwa. Bali, nagsimula kasi yan, ma'am, nung dati ako doon sa ibang jail, doon sa Adigmanan dati. Marami yung natulungan ko doon. Tapos dito nung nandito na ako sa Naga, ayun, patuloy pa rin, ma'am, na ang pagpipinta. Malaking bagay po yun sa kanila kasi tinatas ang kanilang moral. At saka yung pagtanggap ng public sa kanila is hindi sila ipapako doon sa sinasabing ito ay isang preso lang, ganyan. Malaking bagay, ma'am, ang art sa kanila kasi yung pagtanggap sa kanila, tapos yung makita mo sa kanila ang determinasyon, saka yung makita mo yung ngiti sa kanila, iba yung ngiti nila. Para kay Naga City District Jail Warden Attorney Rodolfo Bersosa Jr., sarong maray na ehemplo si Jail Officer Calleja, bagay na pig-uorgulyo maninda. Ikinagagalak po namin at nakaka-proud na isa sa aming mga personnel ay marunong, kumbaga, isang artist na nagpa-participate siya sa lahat ng exhibit na sinasalihan niya dito sa Naga at sa ibang lugar. 300 pesos ang pinakabaratong obra, 15,000 pesos man ang pinakamahal, na pigdadarakan pasilidad sa manibaybang art exhibit sa nasyon. 70% sa mabebenta ang itatao sa mga PDL, mantang ang 30% kaini ang ibabakal nin painting materials. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!